res paj los yog hais tias cov khoom plig uas koj tau txais rau hnub no, hnub tim 14 lub 2 hlis no, txawm yuav zoo nkauj thiab kim npaum li cas los yog hais tias txoj kev hlub nyob rau ntawm koj nws tsis yog ib txoj kev hlub uas ncaj ncees, koj hlub kuv ib leeg kuv hlub koj ib leeg xwb ces yeej tsis muaj nqis dab tsi. Txawm koj yuav tau ib res paj loj loj, tau ib qho khoom plig uas kim kim los yog hais tias tus neeg koj hlub ntawd lub siab coob coob, lub siab ntau ntau, tsis yog hlub koj ib leeg xwb, nws muab rau tus no tus tod, txawm koj yuav tau ntau ntau los nws yeej tsis muaj nqis dab tsi rau koj. Yog hais tias koj tus hlub nws hlub koj ib leeg thiab hlub koj tiag tiag, txawm koj tau ib lub paj me me thiab tau ib lo lus qhuav qhuav los ntawm nws xwb los nws yuav zoo dua qhov koj tau ib res paj loj loj, ib qho khoom plig ntau ntau, tiam sis mas txoj kev hlub tsis yog hlub koj ib leeg. Tej zaum yuav muaj coob coob leej lawv kuj tu tu siab hais tias ua li cas yus tsis muaj tus hlub es yus tsis tau txais ib res paj ib qho khoom plig nyob rau hnub no li. Tiam sis kuv xav thov kom sawv daws tsis txhob tu tu siab thiab, vim rau qhov hais tias yog koj muaj txoj kev hlub lawm, uas tsis yog txoj kev hlub uas muaj koj ib leeg xwb, koj tus hlub ntawd muaj coob coob leej, muab paj rau tus no, muab khoom plig rau tus no, ho muab rau tus tod tus pem thiab, nws tsis yog muab rau koj ib leeg xwb, nws haj yam yuav ua rau koj nyuaj siab thiab tu siab tshaj plaws. Kuv zoo siab rau qee leej qee tus uas tsis tau muaj tus hlub, tiam sis hnub no koj tsis poob lub kua muag. Tiam sis pab tu siab rau qee leej qee tus uas hnub no koj muaj tus hlub, tiam sis mas hnub no koj ho poob lub kua muag thiab. Vim yog hais tias koj txoj kev hlub nws tsis raws lub siab ntshaw, tsis yog koj ib leeg xwb. Kuv xav los tham txog ib qho hais tias hnub no txawm koj yuav yuav ib res paj loj loj mus rau koj tus hluas nkauj los yog hais tias koj tus hluas nraug, tiam sis mas yog hais tias nws pom res paj ntawd tsis muaj nqis los yog hais tias koj tsis muaj nqis rau nws ces res paj ntawd yeej tsis muaj nqis dab tsi li. Tag kis no sawv ntxov ua ntej thaum kuv yuav mus hauj lwm ntawd kuv tau pom ib res paj poob rau ntawm lub pob tawb khib nyiab. Kuv thiaj li tau noog tus phooj ywg nyob rau ntawm lub tsev ntawd hais tias ua li cas ho muab res paj ntawd pov tseg. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li tau teb hais tias res paj no yog hluas nraug yuav tuaj tab sis mas zoo li nws twb ntsws ntsws lawm thiaj li muab pov tseg xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li xav pom tau lawm hais tias txoj kev hlub uas koj muab rau lawv los yog res paj koj muab rau lawv ntawd, yog hais tias tsis muaj nqis lawm ces ib hnub twg ntsws lawm ces lawv yuav muab pov tseg, lawv yuav tsis muab khaws cia saib ua khoom plig mus tag ib txhis. Tiam sis yog hais tias tus neeg uas koj hlub, tus neeg uas koj muab ntawd lawv pom tau hais tias yam khoom ntawd muaj nqis rau lawv, koj muaj nqis rau lawv, tej zaum lawv yuav khaws cia saib ua dab muag los yog hais tias cia saib ua khoom plig nyob rau koj thiab nws. Yog li ntawd txawm hais tias hnub no koj tsis muaj tus hlub, koj tsis tau txais paj, tsis tau txais khoom plig los ntawm ib tug neeg twg los thov tsis txhob tu siab thiab. Txawm hais tias hnub no koj tsis tau muaj ib tug hlub los yog hais tias hnub tom ntej koj muaj ib tug hlub lawm ces txhua txhua hnub tom ntej nws yuav yog hnub Valentine's rau koj. Thov kom koj sib sib hlub xwb ces txhua txhua hnub ntawm koj yuav tsum yog hnub uas kev sib hlub thiab hnub Valentine's Day rau koj. Kuv xav kom koj tsis txhob tu tu siab thiab tig los xav hais tias hnub no yog hnub uas lawv nco txog hnub tuag ntawm Valentine nyob rau lub teb chaws Italy. Tig rov qab mus rau 1149 xyoo los yog hais tias xyoo 870 ntawd, nyob rau haiv neeg Lomas lub teb chaws Italy tau ua tsov ua rog kev kub ntxhov nyob rau lawv lub teb chaws ntawd. Yog li ntawd tsoom fwv thiaj li tsis pub cov poj niam thiab cov txiv neej los sib yuav sib sau ua ib lub neej, vim rau qhov hais tias tsoom fwv ntshai hais tias tsam ib hnub twg muaj tsov rog tuaj ces yuav sau cov txiv neej no mus ua tub rog tsis tau. Yog li ntawd lawv thiaj li tsis pub poj niam thiab txiv neej los sib yuav. Tiam sis nyob rau lub sij hawm ntawd, muaj ib tug lub npe hu ua Saint Valentine los yog hais tias Valentinus, yog ib tug qhia txog txoj lus zoo ntawm Vajtswv. Nws tau pom cov neeg pej xeem tau thov nws hais txog txoj kev uas tsis pub poj niam thiab txiv neej los sib yuav ua ke. Yog li ntawd Saint Valentine hlub tshua txog tsoom hluas nkauj hluas nraug los yog hais tias cov poj niam thiab txiv neej. Yog li ntawd Saint Valentine thiaj li tau muab cov poj niam thiab cov txiv neej los sib yuav raws li lawv txoj kev thov. Lub sij hawm ntawd tsoom fwv tau pom hais tias Saint Valentine ua tau tsis yog raws li txoj cai lawm, yog li ntawd lawv thiaj li tau muab Saint Valentine coj mus kaw thiab raug lub txim tua pov tseg. Lub sij hawm thaum lawv muab Saint Valentine coj mus kaw nyob rau hauv tsev kaw lawm, yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav mus saib xyuas tau nws li. Tsuas yog muaj Julia, yog ib tug ntxhais ntawm tus thawj tub rog uas zov lub nkuaj ntawd los yog hais tias lub tsev txim ntawd, nws tus ntxhais xwb thiaj li mus saib tau. Yog li ntawd lub sij hawm thaum nws tus ntxhais mus saib Saint Valentine ntau ntau zaug lawm, tus ntxhais thiaj li mus hais rau Saint Valentine hais tias nws ntseeg tau hais tias txoj kev uas sib yuav ntawd muaj tseeb tiag thiab nws kuj xav muaj ib txoj kev hlub, xav ua ib lub neej nrog ib tug txiv neej li ntawd. Lub sij hawm thaum uas Julia ntawd tau mus saib Saint Valentine ntau ntau zaug lawm thiab ua rau nkawd muaj txoj kev sib hlub thiab ua rau Xeeb Valentine tau nyiam Julia lawm. Txog rau hnub uas lawv yuav muab Xeeb Valentine coj mus txiav caj dab tua pov tseg ntawd, Xeeb Valentine thiaj li tau sau ib tsab ntawv cia rau ntawm lub qhov rooj rhais tseg rau Julia hais tias, Love you from Valentine. Yog li ntawd lawm lub sij hawm thaum uas lawv tau muab Xeeb Valentine coj mus tua pov tseg lawm, los txoj kev hlub nyob rau ntawm Julia kuj tsis tau tag. Julia kuj tau mus cog ib tsob ntoo nyob rau ntawm nws lub ntxa, uas yog ib tsob ntoo muaj xim liab. Yog li ntawd txij li hnub ntawd los lawm lawv thiaj li tau muab xim liab los ua tus qauv ntawm txoj kev sib hlub. Yog li ntawd tom qab lub teb chaws uas ruaj ntsiag lawm, tsoom fwv thiaj li tau muab hnub tim 14 lub 2 hlis ntawm txhua txhua xyoo coj los nco txog hnub tuag ntawm Saint Valentine, uas yog tus tsim txoj kev hlub los yog hais tias tus muab txoj kev hlub rau sawv daws ntawm txoj kev ua txij nkawm nyob rau lub teb chaws ntawd lawm. Yog li ntawd tib neeg nyob rau lub ntiaj teb lawv muaj txoj kev hlub zoo nkaus ib yam li ntawd. Yog li ntawd txog rau hnub tim 14 lub 2 hlis ntawd, nyob rau txhua txhua qhov chaw uas muaj txoj kev hlub lawv thiaj li tau teeb tsa hnub no coj los ua nco txog ib hnub uas muaj txoj kev hlub, uas yog nco txog hnub tuag ntawm Saint Valentine. Yog li ntawd nyob rau hnub tim 14 lub 2 hlis ntuj no lawv thiaj li nyiam muab paj muab khoom plig rau tus neeg uas koj hlub qhia txog hais tias koj hlub nws. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau sawv daws thiab zam lub txim pub rau kuv txawm hais tias kuv yuav los hais txog keeb kwm ntawm Saint Valentine rau sawv daws mloog tsis meej tsis pem los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus. Yog hais tias koj muaj tus hlub lawm ces txhua txhua hnub ntawm koj yuav yog hnub Valentine rau koj. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.